гӀазот дуй? ХӀума мичахь дина да велхош гӀазот? Зуда юьйш бу бац. Цхьа идол гири хӀунда чохь? Османский импери хьан йохийна? Ваххабизмо йохийна. Бусалба пачхьалкх доху, гӀазот дӀа къарбу. Абу Бакр Багдади бӀаьхьа дина, доху, муьлхха дала. И мила ву? Вай, вуй хӀу, ца доху белла ма вуй. Хьадис дуьйцуш ца хезнера хьуна? 1000 километр сов пайхамар сахьаби, Дела реза хила цунна, элчанна тӀе гӀаш хьан а веана: «Я Расулаллах, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лаьа суна», – аьлча, пайхамаро пурба деллера цунна дуьххьара. Ша воккхавеш, ша динарг доккха хӀума дуй гучудаккхарш Делан элчанна хьалха, шен да-нана делха а деш веана хьуна ша аьлла-кх цо. Оццул чӀогӀа и шиъ делхийна, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лууш ву ша аьлча, хьадавало, дӀагӀо хӀинца, айхьа делхийна долуш долу хьайн да-нана дела дагӀо аьлла-кх пайхамаро цуьнга гӀазотехь дакъа а ца лоцуьйтуш. Что это является действительно джихадом на пути Всевышнего Аллаха. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шоьжа гӀаттачохь жӀаьлеш хир ду аьлла йолуш йолчу тобанах дӀабетталуш ма бу вай доьзал. Вай паччахьо бохучун тӀехь хила деза, тӀаккха ийман хир ду, беркат хир ду. Рамзан-Хьаьжа, хьуна Дела реза. А? Да, дӀаяхьа шайн хьалха дита сан лууш. Украинехь болуш болу тӀамехь вай толар, цигахь болуш болу кегий нах вай гӀазотехь лаьцна болчарна доӀа дар. Иза Делан некъа тӀехь жихӀадехь ву, гӀазотехь ву. Происходит на Украине, но эта ситуация касается каждого верующего человека. ГӀазот хир ду. ГӀазот хир. АллахӀ Делан цӀе лакхаяьккхина. АллахӀ Делан цӀе лакхаяьккхина.